zo bet petra renovet en en 87 me lâr an hanter-galleg hanter-brezhoneg ya en 87 hag da poent-se zo anv da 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 gouezhañ anezhi. Ha me da chom e-kichen 'meus lavaret ben eo kouezhañ ar chapel memestra gwelloc'h n'eus ket anezhi da hag an graet neuze da poent-se nebeut a labour evit dal anezhi niza kwa. Ya hag an aze zo neuze 30 ans, 30 tri 30 30 vloaz 'boe. Met bremañ an toenn eus deuet da fall a-walc'h hag ar gouarnamant taole en deus klasket sarr anezhañ. Neuze sarret ar chapel deomp bremañ bloaz zo à peu près. Da bev eo ar chapel en fait. D'ar barrez, d'ar gomin. Ouais. Ouais, ouais. Ouais, neuze bremañ graet evit hirio lavaret deomp evit kaout un tammig subventionoù renkomp ober un devezh publicité evit ar chapel quoi hein. Hag an aze neus graet ar randonnée zo graet hirio hag ar bremañ an dañs brezhonek hag ar c'horal war an iliz ya. Ha goulennet e vez ivez un tamm gwenneg digant an dud? Ya, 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 ya. Un tammig bihan, klask baras fozoù houdelloù un dra bennak. Ya. Ya, neuze nin nin eus da sevel er Zoom evit ar chapel. 1% da, da, da labour da ar priz a zo ar labourioù da ober. Ya. Ha goulennet e vo ivez digant an dud labourat giz benevol? Non, gav ket din. Non, ne gav ket din. Tout, tout zo graet gant an entreprise. Ya, tout zo graet. Vraiment, vous dites ça.